Kua waitohua te kawenata e kīia ana ko te ruruku pūtake rongo ki waenganui i ngā iwi o Taranaki me te Karauna ki runga i te marae o Ōwai i Waitara. Koinei te whakataunga mō te maunga o Taranaki. Ko Regan Paranihi tā tātou kaikawe kōrero ki roto o Taranaki. Nō reira Regan, he pēhea nei te nui o tēnei take ki ngā iwi o Taranaki? Oh, paruhi katoa ana te rā i tēnei rangi e Scotty. Nā runga anō i te kaupapa nui whakaharahara kua mahuta ake ki te pae. Kei te kite mai ko ngā uri e marara tonu ana kei muri rā anō i ahau e haina tonu ana i te kawenata i waenganui i te Karauna me ngā iwi o Taranaki mō te mana whakahaere o te maunga. Ko tēnei te wā tuatahi pea, ā, kei reira mātou ngā uri i ngā tēpu kia whakarite ngā whakataunga mō ō tātou nei maunga. Mō ngā tau maha, ā, kare mātou i reira. Ā, nā ētehi atu, nā iwi kē, ā, nā te Karauna, ā, i whakatauria ngā whakaritenga mō ō tātou nei maunga, ā, mai tēnei wā, tae noa ki mua, ā, kei reira mātou. Regan i kī a Leanna, mō ngā tau maha, kāre rātou i whai wāhi ki te, ā, te whiriwhiri i tēnei kaupapa. Tēnā, kua pēhea te roa o te hīkoi kia tae mai ki tēnei rā whakahirahira nei? Pono rawa, pono marika aua korero, tōna ono tau te roa e tohetohe ana te iwi kia pēnei rawa te motuhake o te iwi i roto i ngā whakataunga mō te mana whakahaere o te maunga. Me te aha, ko te hiranga o tēnei rā, Kua kawea mai rā i ngā whakahaerenga kia haina i tēnei kāwanatanga ki te wāhi i tīmata ai te matenga o te tangata, te matenga o te whenua, me te pū hoki o te pakanga ki roto i ngā iwi o Taranaki. Ā, ko tēnei mea te tohe ki te Karauna ehara i te mea he māmā, nē? Ehara i te mea he māmā. Engari, kua neke atu i te 170 tau, ana, ngā tūpuna, ngā waka tupuranga o Taranaki e tohe ana ki te Karauna mō te whenua, Tatū atu rā ko tō mātou maunga a Taranaki e tū nei. Nō reira, ā, koia e hoki ngā mahara ki a rātou. Nā rātou tēnei mahi i kōkiri i te wā i a rātou. Taea noatia rā, ki a mātou i te ono tau kua taha ake nei. E te tuahine, ko te pātai nui pea i tēnei wā nei, atu i tēnei rā whakahirahira ki hea mō ngā iwi o Taranaki ināianei? Ko te tirohanga whānui e Scotty, ko te anamata, ko ngā rangatahi, ko ngā puanani e pihi ake ana i roto i te iwi, me pēhea rā rātou e manaaki e tiaki i tō rātou tupuna a ngā rā e haere ake nei. He tauira tēnei o te whakaaro Māori, o te mahi ngātahi o ngā iwi, te hāpori me te kāwanatanga kia puāwai mai ai he oranga mō te maunga me ngā iwi katoa o te. Nō, nō te rangi nei maru katoa te marae o Ōwai ki ngā uri takiaho o Taranaki, o ngā iwi o Taranaki. Me te aha, kei konei tonu rātou e huro ana, e harikoa ana ki tēnei whakataunga tino nui whakaharahara. Me te aha, koinei te whakataunga whakamutunga mō ngā iwi o Taranaki whānui ki roto o Taranaki. Nō reira, kua ea ki konei, kua ea ki konei, ā, e kite ana i te mārie, e kite ana i te rongopau, e kite hoki ana i te urupounamu o roto i tēnei rā e Scotty. Rawe, rawe wēnā kōrero e te tuahine Regan, me te aha e tika ana kia hurō te iwi, e tika ana kia harikoa te iwi, e mihi ana, otirā ki ngā karangatanga iwi katoa o Taranaki. Ki a koe anō rā e, e Regan i haere atu rā koe ki tēnei waitohutanga, ā, hei taringa mō te katoa o tātou, hei kanohi mō te katoa o tātou, nō reira anei te mihi nui ki a koe, Regan Paranihi e te iwi i te marae o Ōwai e mihi atu ana, tēnā koe e te tuahine.